Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni bula. Ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka. Right. E tukuna na taciqu qo. Io. Mo gunuva vakalevu na sucu qo na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ni gauna o gunu kina. Io. E qai tatakasa tu vua na. Na vica na kaloko ya, na vica na kaloko mo gunu kina, na vica na kaloko, Mike, na vica na kaloko. Tukuna o koya. Io. Na sucu qo mo dau gunuva toka ni o lesu mai na gunu yaqona, na via na 2, io, 3 na kaloko na mataka lailai. Io, ni sa kabi e tebeli gusumu, cava sa qai vakayagataka mo tavia kina? Sa na qai vakayagataka ga na yamemu. Ni sa kidavaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika19 ni siga ni vula o January. Ra dau tukuna ga na qase mai na koro. Thank God it's Friday. Au na vakabula tiko ena yakavi vinaka nikua vei Maki Tauyavuvou, o Tamai Rayapi. E, bula vinaka Tamai Rayapi. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Maki Tauyavuvou, o ratou tiko sara qo mai na Vuci Road, mai Nausori, mai Vusuya. Tukuna o ratou ke caka tu na vakayakavi, se caka tu na lotu mada ga vakavuvale. Ni sa dau voleka tiko na 6. Io. O ratou na gone sa dau vakacakava tiko sa na sikinala vei tamadratou. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Retio. Retio, me on ga na Dredre Ga Mo Cegu. Dou sa bula vinaka na gone, o Reapi, o Digitaki, o Arieta kei Rigieta. Io, io. Ratou sema sara tiko mai na Vuci Road, mai Nausori, mai Vusuya. Right. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Tamai Reapi, o Maki Tauyavuvou. Au na vakabula tale tu ga vei Saki Koroiadi, sema tiko qo mai na Mago Bar, mai Invercargill, mai New Zealand. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na veiwabalabalavu vulavula. Ena yakavi vinaka nikua na loma ni ba qori na Mago Bar, mai Invercargill, Sai Koroiadi. Mago Bar. Mago Bar. Dua na Mago Bar tiko mai Davuilevu. Na qori sara ga rau veitacini vata kei na Mago Bar. O cei qase vei rau? Mago Bar qase. O, qori o koya qase vei iratou. Awa, au se vosa tiko. Na Mago Bar ko, na Mago Bar ko ka qase. E tiko mai Davuilevu Housing, ratou taukena tiko na voqa ni dala ni dokidoki. Right, right, right. Dua tale na kena isema sa tiko sara qo mai Invercargill mai New Zealand. Na Mago Bar tale ga na kena itaukei, o Sai Koroiadi. Sa dina, na vakabula tiko yani na Mago Bar mai Davuilevu, vinaka vakalevu sara. Vosa vakavinaka, da qarauna cavuta tale dua na vosa ca. Vei Temo Soko kei ratou na lewe ni vuvale ena vuku ni dau veitokani ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo. Dua na veivakacalai levu e cava qo, Mikaele Qalobula. Na cava? E mai vakaucacataki Baba i Seremaia. Io. Sa qai vakadeitaka mai na siga levu nikua, na yakavi nikua o Baba i Seremaia. Ena gauna a gole yani kina tu mai na koro. Io. Mai Dakuinuku, Sawakasatailevu. Io. O turaga qori sogosogo tu ga ena rumu. Ei. Sogosogo. Sogo sara ga mai loma, e dua na ivakavaka. Sogosogo, sogosogo tu na rumu, qai dumu tu na latilati. Dumu tu na latilati me buno. Sega, e sega ni dua na ka rogoca o koya. Au sega ni vinakata rogoca mai. Qo na program ni Dredre Ga Mo Cegu, e sega ni mai caka kina na nomudrau veiba. E sega na debate. Bula vinaka Pex Nanovo. Io, io, io. Sema sara tu mai Amerika. A vata la kina vei Setareki Tapele. Io, io. Sema tu ga mai qo mai na Cakau Housing. Io. Mai Newtown. Housing mai Falls. Vata la kina na vakabula tu vei Bill Tilex Kauwale, right, mai Lodoni, kei ratou na noda gone. Lodoni mai Sawakasatailevu. Na vakabula tale tu ga yani na 7 Abu Road, Truganina, mai Melbourne, Victoria, vei Simex, na gone ni Ra, o Moji, na gone ni Nadroga, vata kei Sireli, na gone tale ga ni Nadroga. Ena 16 Bogged Street, mai Maidstone, Victoria, mai Melbourne. OMG. Era dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu. Dou bula vinaka Saimoni Finau, o Tex Vasu, Leone Kurulala, Vilimone Bale. Au na vakabula tale tu ga yani vei ratou na, rau na veitinani kei ira kece sara na tavalequ. Io. Ena koro ko Naqumu, Naduri, Macuata. Qo na veinanumi, e veinanumi sara tu mai kina vei kemuni, right, o Wise Narusa, mai na 7 Abu Road, io, Truganina, Melbourne, Victoria. Na nanumi tale tu ga na sere qo, vakabibi vei kemuni na wekada era kila, qo, io, Vakaraubuka. Levu vei ira era dau keba tu mai na Moniti. Right. Me yaco mai na Vakaraubuka, sa sobu mai qo loma ni koro. Ra mai gunu yaqona, ra mai marautaka na vu ni itavi levu kei na solesolevaki era qarava mai loma ni veikau. Dua na itavi levu ra qarava tiko na noda na watida, e? Ira na marama tina na noda veivuvale. O cei ga kai ni sini tavi? Vei keda na turaga ta, da sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, kakua ni da dau cavuta eso na vosa ni veibeci vei ira na watida. Io. E? Baleta au rua na siga qo au vakila tiko, nanoa vata kei nikua. Oi. Au vakila tiko na veiqaravi era cakava tiko na marama tina. Qo au tina, au tama tiko na loma ni tolu na siga qo. Ke bale ko cakava ruarua. Na cakacaka ni tagane kei na cakacaka ni yalewa. Sega na, ia na veiqaravi. Right, na veiqaravi na vuvale. Right, na mataqali vakasama tu vei ko mai, iko sa matua mai. Dua na routine ni bula ratou cakava tiko na gone qo mai vale. Io. Mataka lailai nikua sa vovolaka sara mo kana kuitaki iratou, qai kila tale sega. Io, e tabu ni ra kana kuitataki na gone. Io, o tinadratou na gone e tiko sara mai qo mai noqu koro ni vasu, mai na Bunikadamu, Wainunu mai Bua. Lala tiko na vale. Dua na soqo ni vakasuka qele. Ia sa tiko la mai kea sa lala tiko na vale. Qo sa qiri mai o vuniwai. Io, io. E lesu o vuniwai koro tou veiqaravi kina, lesu mai valenibula. Oi, vuniwai levu. Lesu mai valenibula qo. Rua na siga sa oti, e tu na kena bibi na 103. Io. Qo qai rua na siga qo tinai Jone. Io. A tiko na 150 sa bi. E yali tiko 103 na gone, dua na routine ratou cakava tiko na gone qo mai vale. Io. Ko ga ko tukuna ya. Yadra ira na gone qo, qai yadra ga mai na moce, sa ligadra sara va na TV. Sa qai ratou soro va dua na yaloyalo vaka-Idia, dou on tiko va na Sky. Io. Ratou sa sara yaloyalo sa, au qai qouqoulou ga mai na mataka lailai nikua. Wai. Io. Toka mada na TV. Ratou sega ni kila ratou, rokova na nomu gone qo tiko mai. Lobe na yani moce, tavareke mada na vale. Dumu, dumu na latilati. Coki na latilati, sa toka tiko na vale. Coki na latilati, dolodolo na vale. Ira na gone qo sa da na qai tukuna sara ga vaya vei ira, sa na qai cakava na ka. Na ka qori Maikeli, vaka e na gone qo e train tiko vei kemudrau vavitacini. O koya tale ga lala tiko na drau na vale. E vei o drau la, e drau lala ruarua tu qo. Au a vani na vale vei koto ni daru koto koto. O tinai Jone le yabaki dua. O koya sa cakava ruarua tu na gone qo, rogoca mai. Na cakacaka ni tagane kei na cakacaka ni yalewa. Misi. Tukuna o koya mataka nikua mai breakfast, sa qai cakava tu mai na cakacaka ni yalewa. Rogoca na ka tukuna ko, tukuna ko tinai Jone, e qai na koro le dua na yabaki, dua na yabaki me lutu na yagoqu. Ia, tini taucoko mai, kitavi levu ra qarava tiko. Io. Ni ra yali loma ni vale, vakilai. Qai dua na leqa e tiko mai noqu koro ni vasu mai Nabonikadamu, mai Nonu mai Bua, na gaunisala ni veitaratara, na talevoni. Io. Dau dredre. Vinaka sara ga. Na network e dredre. Vinaka sara ga. Au dau vinaka vei au ni keirau dau veitawasei vaya. Io. Me mataka liga qai mai, e, yadra, io. Io, sa cava da caka. O ratou na gone, me da veitalanoa vaya. Me catch tiko na talevoni. Ia, vaka ga, koya ga e tiko ga e yasamu. Mo vaka ni dua tu na dua nona liku. Sa sega mada ni catch, sa sega mada ni catch na talevoni. Qai yali tale mai o koya e yasamu. Io. Qai levu tale nodratou vakadukaduka na gone i vale. Io. Qo, cakava ruarua sara tu ga na itavi ya. Io. Tina kei na tama na loma ni vuvale. Kena ibalebale mai, au mada se bera tovolea, se bera tovolea mada au. Kena ibalebale ko da tamata dau vakaraica tiko vei na? Sega, keitou tiko vata ga kei neitou na veivanua kece keitou gole kina. Mai na koro, keitou toki na vua, qo keitou tiko i na dau. Keitou tiko vata ga. Io, rogoca, se bera mada ni tovolea. Iko mada ni o tiko tou dau vaya, cava dau vakanananutaka tu? O yau? Io, ni o davo tu. Na uto ne sa kauta tu ni Jone. Au sega ni tarogi iko, au tiko au tarogi iko. Okay, mai tu. Au sega ni dau vakanananu ca. Sega, au sega ni dau vakanananu ca. Sega, au na cava mada dau vakasamataka, me feel-taka na vanua, e sa yali ni sa yali o Jini Jone. Au ni yadra ga mai na mataka lailai ni au davo tu na ka gona vakanananutaka, isa na cava me keitou katalau. Oti na katalau na cava na keitou ivakasigalevu. Me sa vakacava na isulu. Io. Baleta dua na mada ga na iyaya e tiko qo ni tou vale. Io. O yau volia mai. Io. Ia, au se sega vakadua ni se bau kila meu vakayagataka vakacava na misini, io, ni sava isulu. Oi. E au ni sa duka na isulu, io, qai ratou vaqarai, o ratou na gone qo, ratou kila tiko na. Ko sara ga qo na cakacaka ko caka ko taciva na mataka lailai qo. Io, kila na ka mo cakava. Io. Mo sa on tu ya na misini. Io. Tara ga na suvu, suvu tu na ligamu. Talanoataka tiko mataka nikua. Io. Ni tuvulaka, ni yadra mai na 3 na kaloko, qai tuvulaka e dua na savasava. Oi, nonomu de yadra mai na mataka lailai, qai tuvulaki koya tale. Au yadra ga mai na moce, sa vakanananu ga, au qai tuvulaki au tale. E, au dau na cakacaka, au dau, kevaka meu tu taudua i vale. Io, io, io. Dau tukuna vei iratou tini yavu. Io. Au na noqu maqosa meu sa tu taudua, meu sa na noqu maqosa loma ni vale. Io. Meu sa tu taudua. E na sasamaki. Io. Ka kece lobi vakavinaka, biu vakavinaka, time ni kana ka kece. Right. Sili na gone, raici kece vakavinaka vaya. Ni gauna meu tu taudua. O cakava ruarua na cakacaka. Savasava, kua ni sara ni dua na isulu dua me tu i ka. Sa dina. Drau veibasai toka i tua. Sega, au na cakacaka au rawa ni cakava i vale, au dua na tamata dau vakasaqa. Au na kakana cava ga, io, io, dina, tukuna me saqa, au rawa ni cakava. Vakila, kila na dua ga na, dua ga na cakacaka qo na tataviraki, na sasamaki, na savata na isulu, koya sara ga dau dredre sara ga. E rawa ni vaka me caka tu so na gauna mai valagi, e vaka so yali vaya, so ra veisomitaki tu. Me ra lai sasamaki vale ga. Turaga kei na marama, qo na dredre ga mai cegu. Oi. Io. Kevaka me qai vaqo me sa dina me dau me veisomitaki. Io, io. Kevaka me qai lesu mai o, tiki ni siga me lesu mai kina Monita, io, tinai Jone. Io. Au vamuta e waqa ni yakavi qo sa laurai. Au sa tarogi koya na mataka lailai qo. Oi. Io, io. O lesu mai naica? Io. O keitou lesu ga na siga Vakarauwai. Io. Au vaqo, io, me Vakarauwai dina. E levu tiko na Vakarauwai. Kevaka e sega ni Vakarauwai, au na qai raica ni dina caracara qo na maji, au takoso yani. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka. Na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ni sa bula vinaka tale na se qai sema tiko mai qo ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, se qai dola beka na retio. Io. Ena frequency qo na VTFM 92.2 FM. Io, io, io. Se se qai on tale beka ga na VTFM Facebook Live. Io. O ni sarava tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Right. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Sa loloma bibi tu mai o Viliame Levu na Masi. Oi. O luvei nei Meri vata kei Momo Tovi. O, sa qai vei koya? Vakaraitaka tu mai o koya, qai vakadewataka vei Tua. Vei nomutou tua. Ke vinakata na mena yaqona me qai lako sara ga mai Maniava. O tiko. E na itukutuku. O tiko me yaco koso i Rakiraki. Tukuna mai o koya na itukutuku, kevaka e vinakata na mena yaqona o tua, me lako sara ga mai Maniava. Oi, me sega tale ni soli me veiduka. Sega tale, vinakata sara, kevaka o vinakata, lako sara ga lai cavuta. Io. Ta, vakasigana, vaqara nomu motoka, lesu tale mai. Okay, au na sini yalataka vei iko na siga cava. Io, io, io. Au sa toro nomu itukutuku. Sa dina. Niu sa na gole yani. Io. Niu sa na cavucavu mo kua tale ni tarovi au. Right, right, right. Au na qai gole yani, au na sega ni na tukuna vei iko na siga cava. Right. Au na gole yani kina. Donu vinaka mai. Ia mo na qai kakua ni na tarovi au niu sa na cola na mataiva. Io. Vata kei na isele. Meu sa na musuka, au na qai cukita, cavuta, kua ni tarovi au. Io. Ena qai cava sara ga na kena icavacava. Tua, vakacava mada me bau dua na tatu me davo i Babamui? Au bau raica dua na bau. E cava, e oti e vica vakalalabure. Oya, sa na qai daumaka o keda, da kacivi na yacada me da vaduiduitaki keda me vei ira kena vo. O koya, ia, o koya sa na qai vaka na lori. Ia. Vaka qori na plate qori SN505. Ia. I, sega, o keda qo vaka nickname, e? Dau tu na noda nickname. Iko me cava mo Snake? Iko na cava na nomu nickname mai na koro? E levu tu na noqu nickname. Dua sara ga qo e vakalekalekataki ga na yacaqu. De Messi. De Messi Dance. De. O De. Era dau kacivi au mai na koro vei De. Dua na De se Demo. Oi. Demo. Demo, Demo, ke balebale dau vaka mo Demo taka sa ga. Io, Demo mo da kere taciqu. Demo me buno. Dua tale ya na gauna on tu mai kina na team ni South Africa. Sa qai dau kacivi tu vei Roscoe Specman. Oi. Ya niu sa mai secondary school. Se primary. Secondary school. Se primary. Io. Sa yaco tu kina o Pedro Leal. Oi. Ko na sweeper ni matanitu ni Portugal. Oi. Ko na ka lailai ya. E lai yaca mo De Messi. Pedro Leal. E lai yaca mo De Messi, lai yaca mo tale vakacava Pedro Leal. E na kaukaua sara ni ka lailai. Mo ni qito vaqo, levu tu ga qo na laucumu. Oi. O, vira polo. Ni na koro, o qito loma ni rara, o qito loma ni veiniuniu. Oi. Loganiu. Iko na mataka, mataka, mataka na vuniniu. Oi, na nomu dau cici tu ga e dela ni vuniu. A cava na moko? O iko. Meu Mixi, Mika, Mikado, Mika na cava, Mikado, Mikado se Mikad. E levu ra. Dua na cauravou keirau sa qai sota nikua mataka nikua. Eratou gole sara mai Taveuni. Keirau a teitei vata tu mai Lagiloa, mai Taveuni ena 2007, 8, 9, 10. Au a teitei tu mai kea mai Taveuni. Gade mai vale o Alesi. Kida cala o au ni sa kacivi mai. Au sa sini tari koya tale. Mixi. Ya na yaca au kilai tu. Mixi. Mixi, ya na vakalekaleka ni Melika. Taqiri qori. Melika. Taqiri ruarua na nodrau talevoni na veitacini qo. E, dua na naba vou qo e va ga na naba. Io, ya na naba ni talevoni tiko na gauna qo, iko vagataka na short code. Sa dina. Kemudrau se o, drau. A lako ra kena tu mai Northland. Iko tale ga vaka mo rai balavu. E dua na naba, ko na naba qiri tiko mai, e dua na short code. A qiri sa tiko mai na wavu mai Natovi ya. Sa dina. Oh, right. Dua na turaga tiko i kea. Io. Au raica ga na naba, au kila ni o koya. Smeli Cerelala. Oh, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Io, bula vinaka. Io, io. Bula vinaka mai Natovi. Right. O koya na nona naba sara ga e solia ga mai vei au, ka tukuna vaqo, ei, na short code, tukuna o koya, io, na gauna qo iko rawa ni biuta nomu naba me short code. E tiko mai Natovi, vei keitou mai Northland. Io, sa qai kida cala. O raica ni vai, baleta ni o kila ni keitou ga mai Northland tiko vei keitou. Io, io, kemudou na va. Au sa gole tiko mai na bera ni rau gole mai na turaga qo mai Dredre Ga Mo Cegu, au nanuma tiko meu tarogi rau mada e dua na taro. Au mada sa lesu tale tu mai qo na kacikaci mai na gunugunu penisili. Au tarogi kemudrau mada e dua na taro ena yakavi vinaka nikua. Io. Ni na mate o tinai Faustina, ni na mate o tinai Yavu, kemudrau na vakawati tale se sega? Liu mai qori. Okay. Na yalayala e cava ga na mate. E? Ena gauna vinaka se gauna ca. Ena bula vinaka se tauvimate. Me na qai tinia ga o mate. Au sa kila tiko qori. Na taro au taroga tiko ke sa mate. Io. O iko o na vakawati tale se sega? Ni o rogoca na noqu ivakamacala, iko rawa ni kila na noqu isau ni taro. Iko sini sauma tiko noqu taro. Io. Ko sa mate. Sa mate o koya. Io. Mai na, ni na oti na nona mate, o iko na vakawati tale se sega? Ke o mate liu au. Sega, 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 sega. Kua ni tovolea mo via veisautaka na noqu taro. Iko na nomu isau ni taro mo davo ga mai ena noqu taro. Me cava tale o vakawati kina na Maikeli Radua, ni sa tukuna na yalayala, me yacova ga na mate, ni tiko ratou na gone meu na qarava. Sa mate o koya. Na cava tale o vakawati kina? Kena ibalebale iko via tukuna tiko vei au, iko na sini vakawati tale. Vakawati tale, me cava kena yaga? Koya, ko lako mo a tukuna mai liu. Io. Ke o koya sini vakawati tale. O iko. Galu, vakacava? Taro mai, taro mai, taro mai. Taro mai, taro mai. Taro mai. Io, ko sa oti. Mai Tua, tarogi au mai. Ni na leqa o Tinaiyavu. A tarogi tiko vitalatala. Kevaka sa na mani leqa o Tinaiyavu, au sega ni tukuna ni leqa. Kevaka sa na gauna, yaco mai na gauna me sa na leqa. Io. Se ratou ka lalai sara ga na gone qo. Io. O na vakawati tale se sega? Bera bogi va. Bera. E sa bau duatani duadua. Bera na bogi va. Bera na bogi va. Okay, kevaka au sauma mai au na taro, au na sega ni na qai vakawati tale. Kua ni kopi, kua ni tavale mo kopi. Sega, au a yalayala ga vei dua. Io. Me yacova na mate ni sa oti ga kea sa na cava. Iko kopitaki au. Sega, au sega ni kopitaki iko. Me duidui kece, tavale, me duidui kece. Okay, kedrau sa kopi vaqori, ni drau sa dawai ruarua tu, drau sa lai dua vata ga na vale. Na taro qo, sega ni qo mai tarogi kemudrau ga, ke dou tarogi au sara ga o Tinai Jone. Io. Dou tukuna o koya, au via tarogi iko mada na taro. Io. Io, taro. Kevaka au na mate au i liu, io, iko na vakawati tale. Au vaka, gone, me kani cavai tale. Kani cavai tale na vakawati. Iko na taro tale vaqo, na vota tiko. Da tu la, sa da galala tu, da veitoso ga, da tega da isulu, da qai. Da mai vakawati tale tiko, da mai vesu, da lai vakatarogi tale, da lai vakawati. Iko na butubutu ni darava. Kua ni kauwaitaka na butubutu ni darava. Na taro ga ya. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai, kemuni na tagane vakawati, ni sema tiko mai na yakavi nikua. Io. O na mate o tinadratou na gone, iko na vakawati tale se sega? Io. Ei, kua ni o sa. E dua na taro vinaka, e dua na taro vinaka. Taro vinaka. Io. Drau veitarogi sara i na. Io, oti ga qori tarogi ta. Right. Mo na taro, taro ga. Macala nomu taro ga dua na kena vale ni ko dua rerevaki watina yalewa. Au tiko dua na vanua ni gunu yaqona. Io, io. Rau tiko kina rau na veiwatini kaivalagi. Io, ko na tagane kaivalagi qo vaka me dau lomalamutaki watina yalewa tiko. O na sa caka tiko ga na vaka o na saumi taro, sa vaka sa dua ni tagane. Io, keitou qoroqoro vata, sa dua ni tagane ni valagi sara ga. Me sa nona tea ni saumi taro. And you? Ko na you ga vaka o tiko se teki watina, vaka tale me qo watina vaka. Why you looking at me? He's asking you. He's asking you. Dou rere tiko na ko, dou rerevaki watina. Ko se bera ni sauma na taro, tiko sa sai tale vaqo ko vei nodratou na. Vaka me qo nodratou. Why you looking at me? Michael is asking you a question, so answer his question. Are you gonna marry again if I pass away? O koya sega sara ni rawa ni sauma na taro. Io. Se bera tu ga ni sauma, se bera tu ga ni sauma ko na gone ni valagi, me yacova tiko na ka. Ia, vavei o iko. Keitou sa sauma oti na taro. Right. Tukuna o Mikaele, sa yacova ga na mate. Sa oti ya, ko na sega ni vakawati tale, sa na qai qaravi iratou tu na gone. Right. O Dems, tukuna ena yakavi vinaka nikua, se bera ni bogi va. Ia, veiwali ga, veiwali ga. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni ni sucu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vei kemuni na se qai sema tiko mai qo, qo na nomuni itokani Mike Radua. O yau Mika Qalobula. E, a mai Avo Demisi. Ia kila na bula dua na iro awa Mike. Io. Dua na icavucavu tiko sa burakorako dina vei au. Baleta ko na nodatou veitalanoa i liu ya. Bogi va ga. Io, ya na kena vakamalumu. Vaka me kena vakamalumu tena. Io, a mai. Se mai tale, me cava tale. Qo sa yacana tiko ko Demesi Nairoi. Nairoi na Nairoi. Kila na bula na gauna qo. Io. O, vei kemuni na tiko mai na koro, kemuni nanuma. Io. De keimami na tu i Suva, sa qai mai qo ratou mai Suva. Sa cavuti ga na Suva, se vanua ni cakacaka. Io. Sa veiwekani sara ga, e levu na ilavo tu vanataka. Right. Cava tou tukuna na momo mai na koro nomu sa ceni? Dou raici au ga mo na vugoqu yani, kila koya ni au na qai na vulena na kena tavako. Ko dou raici au ga ni sa dau sobu mai na motoka. Io, io, io. Mike Radua. Io. Mo dou kevi ga ni vaqo. I like your job. Ligana sara i tebe. Ligana sara i tebe ni gusuna ni vinakata dua na pakete tavako. Au dau tukuna vei koya, momo. Io. O na vugoqu e warai vei koya na ilavo. Kana ko gone, iko cakacaka tiko mai Suva. Au vaqo, io. E tautauvata vinaka sara ga kemudou na tiko ena koro. Vata kei keitou na tiko mai Suva. Kemudou kana vakatolu, keitou kana vakatolu. Kemudou saumi bili, keitou tale ga saumi bili. Na ilavo sa qai ga mai momo, sa qai sara tiko ga na vanua dodonu me qai kina. E warai na ilavo, kana ko so. Na isau ni tavako tiko qori. Kila na vanua au kauta mai kina na angle ni veitalanoa qo. Right. Vei kemuni mai na koro, kemuni rawa ni turaga marama vakailavo levu sara. Donu vinaka. Mai vei keimami na tu ena vanua ni cakacaka. Right. Na ka ga mo ni na cakava qo, ni program taka na nomuni bula. Right. Mai na koro me vaka sara ga iko cakacaka. Donu vinaka sara ga. Kena ibalebale, iko na yadra vakamataka lailai. Right. Qai 8 na kaloko me tekivu e dua ena dua na vale ni volavola nona cakacaka. 8 na kaloko, iko mo sa tiko ena iteitei. Right. Iko cakacaka, lai yacova na 10 na kaloko, right, era dau tea break. Tea break. Tea break o ka tiko vale ni cakacaka, iko tale ga mai nomu vanua ni teitei, teitei, dua na cegu, half an hour, dua na tea break. Right. Da davo tu mada dua na ruku ni gunu wai, kana veleti. Gunu wai, veitalanoa, suki. Oti sa vakalailai qai start tale na cakacaka. Right. Me lai yaco na teitei, me lai yacova tale na 1 na kaloko. Right. Na vakasigalevu vei keimami na vanua ni cakacaka e Suva, mai na aua oqo ni 1 ki na 2. Right. Vakasigalevu ko ka tiko vale ni cakacaka, iko tale ga gole mai vale, mai dua ni vakasigalevu, dua na cegu lailai, 2 na kaloko, lesu tale. Me qai suka o koya e vale ni cakacaka, e cakacaka tiko i Suva, ena 5 na kaloko. Right. Iko tale ga sa suka mai, mai na Dua na ituvatuva mai ka, ratou tuva na koro vakaturaga mai Nalidi, na koro. Au se bera tiko, ke balebale. Io, io, mai. Ke balebale, iko na nomu gunu yaqona tiko na bogi. Right. Iko mo vakayagataka tiko qo, e? Ke balebale. Gunu yaqona vakalevu. Gunu yaqona, au na tekivu na 7 na kaloko noqu gunu yaqona. Ke gunu yaqona na 5, 5, 6, 7, 8. Right. 9. Sa na cava i ke noqu gunu yaqona. Ep, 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 sa bogi levu. O tamai au sa dodonu me tiko mai vale. Io, io, on. Sa bogi levu. 9 na kaloko sa na maca mai na gunu yaqona, gole mai vale, kana, davo, moce, baleta meu rawa ni yadrava na mataka lailai. Io. Meu rawa ni 8 na kaloko meu sa tiko kina noqu iteitei. Na ka ga e cakava tiko, e program taka mai o koya tiko vanua ni cakacaka. Io. Ke rawa ni o discipline taki iko, iko na tiko mai na koro. Io. Mo vakayagataka vakavinaka na gauna. Right. Na gauna sara ga keda leqa tiko kina na vakayagataka tiko vakavinaka mai na koro. Io. Ko sega tiko kina ni rawa tiko kina vakavinaka na ka e dodonu meda na rawata. Io, mai Nalidi. Sega, io, au tukuna tiko ya, ratou mai Nalidi. Mai na koro tubu mai Ra, na vakabula tiko yani na Vunivalu mai Saladina. I tuvatuva ratou tuvana na 2021, na turaga ni vanua. Me ra sa vakatatabu ira na itabagone. Era vakatatabataka na yaqona, yaqona ni vavalagi, na tavako, na tavako ni Viti, na ka taucoko ga e vakayagataki me vakaleqa kina na bula ni dua na itabagone se dua na bula ni tamata tabusaka yani. Me ra sa qai laki vakayagataka na nodra qele i veikau, na keba. Era lai keba tu i veikau me 3 na yabaki na tuvatuva qo. Qori na qai mai na koro. Qai mai na koro na siga Vakarauwai. Qai mai na koro na siga Vakarauwai, lotu na Siga Tabu. Mai qai 6 na kaloko, me se bera na 6, mo sa tiko mai veikau. 6 na kaloko na Siga Tabu. 6 na kaloko na bogi Siga Tabu. Sa lesu tale veikau. Lesu tale veikau. Mo sa lai tekivutaki tale na program i veikau. E vaka tu ya mai na 2021 na January, me yacova mai na macawa sa oti. Macawa sa oti sa qai tamusuki kina. Kena ibalebale e tiko e dua e record taka tiko na ka era, e tiko era na qase era tuvana na ka ya, era tiko vata mai veikau, so na matua era tuvana tiko. Sa qai tiko na nodra wiliwili me ra tea, vaka tiko ya. Me yacova sara mai na kena samaki, ka tei na nodra sabolo, era sa qai cavuta mai na macawa sa oti. Sa qai me biu vaqo mataniwale lotu. E rua na matalotu tiko na koro ya. Nodra isevu. Nodra isevu. Lotu Wesele vata kei na lotu Katolika. Sa qai mai sevu valenilotu. Na ka gole mo talatala, a qai mai caka na kena masu, caka na kena kana. Era sa qai tara kina na cauravou kei na goneyalewa ni koro vakaturaga mai Nalidi na koro tubu mai. O rawa ni o sarava na kena itaba, biuta tiko na Viti FM Facebook page ena siga nikua. E a sa dua na porokaramu totoka, tukuna tiko na cauravou koya qiri mai vei koya, mai vakaraitaka mai na itukutuku ya. Ni oti ya, sa vaka me sa ra qai rai vavinaka na qase. Tadola mai. Tadola mai na rai nodra na qase ni vanua. Ni rawa tiko e so tale ni tuvatuva vinaka me ra vakacokotaki kina era itabagone. Io, na ka bibi ga, na ka bibi na nomu vakayagataka vakavinaka na gauna. Right. Na gauna o koya e ka vakalou. E solia mai na Kalou na gauna. Io. Me na dua na gauna me na bogi, mo moce kina, na siga, mo na yadra kina, mo na cakacaka. So vei keda sa da vakayagataka cala tiko, sa gauna ni dodonu mo moce na bogi. Se veiwaqayaki tiko ga na matamu, wavoki tu na veivanua. Vica na kaloko iko na moce mai na bogi? Na bogi au maca toka ga na veimama ni 10. Mama ni 10? Mama ni 10 ki na 11. Dua ga na. Au gunu yaqona tu mai Vatuwaqa. Ia sa dua na gunu yaqona ca vei au. Ni yadru wale ga na. Au na gunu yaqona sa rau kila vinaka tu rau turaga qo. Au ni sureti dua na mata gunu yaqona. Keu sa qai me sa vakacaka tu na gunu yaqona, au na tu mada i tubu, na vakararai na loma ni vale. Niu raica na viavia tagane kece, a break tale. Kevaka sa ra yadru kece mai, kauta na ka ni visele, kauta mai kune. Au na gunu yaqona, dau pawa noqu gunu yaqona ni gunu pauta. Io. Iko vaka vei iko tu, vaka vei iko tu vei iko na tevoro ni yalewa. Io. Ei, ko ni sega mai na nona vakamacala. Io. E vaka tiko vei koya na tevoro ni yalewa. Io, vata ni sa tukuna o koya vei iko ni kevaka drau sa sota kei na bui ni gone ko tiko mai ra qori. Io. Koya a lili tu i muri na sucu, mo qai qiriti koya. Ko na bui ni gone ko dau tiko mai Vanuatu mai Vikoba se vei. Io, niu sa raici koya, qiri mai vei au. Me daruru. Ei, o rogoca tiko ni drau dua na talanoa ni nomu gunu yaqona vata kei tavalemu mai ni, mai Wainunu. Na imatai sara ga ni gauna, a se qai matai ni gauna meu qai gole kina na noqu koro ni vasu mai na Bunikadamu, Wainunu mai Bua. Dua na tavalequ se bula tiko kina na gauna ya, rest in peace, Jone Uluvaga. Au se qai vakarau biubiu sa rogoci niu sa na gole na koro na ilakolako ya. Sa qai ra tatauvi au ira na gone ni na Bunikadamu ra tu i Suva. Qarauni iko. E yabaki cava qori mai? Au sa, 2000 and, Tara, o yau se ni tu kina, au se ka lailai kina. Tukuna o koya vei au ni se sega ni vaisulu, se raici wavoki tu na se talu, au qai yani na Bunikadamu ya qo, taciqu qo se taluva sara tu ga na torosese. Io, koya se taluva na torosese, Uculuka. O iko dina tiko se lau tiko. Batiqesa. Kei ira na gone mai na koro. Au sa tatau vei au o ratou na gone na Bunikadamu i Suva. Qarauni iko ni o sa yaco ena koro. Vakaruataki tale mada, James. Au vaka sara qo o yau. Na cava meu qarauni au kina? Dua na tavalemu e tiko mai na koro. Na yacana o Jone Uluvaga. Isa tavale, rest in peace. Io. A mai leqa na tavalequ. Isa. O koya e dau kilai tu mai na koro ni dau veimoku vua na container ni Midoli. Ko na bata na Midoli. Batalimu, batalimu. Dau nona nickname tu na gone yaqo na Luvu Mai. Oi, Luvu Mai. Iko Bameti. Io. Sa gone yaqo na vaqo kevaka raica ko na lailai na Luvu Mai. Ya, oi. Mo vakasinaitaka me luvu na bilo. Vakacava na ucuna? Luvu Mai. Qarauni iko ni o koya na samuraki iko vua na container ni Midoli. Oi. Ko na container ni bata ya. Na yacana qo Jone Uluvaga. Keitou gole sara yani na koro, sa lai caka sara na cakacaka vakavanua kece donu me keitou cakava. Io. Caka oti ya, au sa dabe tu vua na vatuloa. Au cuva sobu tu, qai vaka ga tukuni meu rai cake, au qai rai cake. Sa o koya sara ga sa duri tu i mataqu. Sa tutaka tu mai na Sa toro sara tu ga mai na container Midoli, sa sinai sara tu ga mai kina na yaqona, qai tatasovasova tale tu. Sa luvu tale tu mai na container Midoli. Ko nona toro ga vaqo. Sini bau vakabula mada vei au ni keirau se qai sota vakadua, tavale. Bula vinaka, au na yacaqu o ka. O koya sa kilai iko tiko mai. Koya sa kilai au tiko. Au toro ga vaqo ko na Midoli, sa tukuna o koya. Gunu! Wow! Rafu mai qori. Rafu sa, rafu sara ga mai o koya. Gunu! Au sa vaga mai ya, au sa vaka sara qo vei koya. Awa. O iko e yacamu o Jone Uluvaga? Tukuna o koya, io, e cava kina vei iko, gunu ga. Io. Au sa vaqo, e tavale, raica au sini dau gunu va na mataqali bilo vaqori. Qo na gunu yaqona vakaviti, kauta mai na bilo vakaviti. O gunu! Io, io, io. Sa vatu ga mai ya nona bilo, au sa vaqo vei koya, okay, raica. Rogoca vakavinaka sara. Io. Au sa rogoca sara na kemu italanoa mai Suva. Au sa dusi koya tu qo. Koya e duri tu ga, au dabe tu. Au sa rogoca sara na kemu italanoa mai Suva. Io. Ni o tamata vakarerevaki tiko na baravi qo Wainunu. Io. Ni o dau veimoku tiko va na container ni bata na Midoli. Io. Rogoca sara qo vakavinaka. Dina ni ko gone ni Wainunu. Io. O yau tale ga e dua na joko, o yau na gone ni Waikete, na kete qo e tawa ga kina na wai. Mai! Au sa qai rogoca ni ko tutua. Keirau qai ratulaka. Keirau ratulaka, qai rawati au ga, ko sa kila ko ni sa, ni o yau, ni sa dua mo, e solia mo ko vei au dua na bilo. Io. Au vaka vei koya, dabe ra. Toro ga, ko na container, ko na container ga ni Midoli ko ta kei mai ko na kami qo yaqona. Io. Toburaka tale va na tanoa. Qori. Io. Kana ko, ei, sa qai. Gunu! Wo, sa tavi wai. Gunu sa tukuna tiko vei iko, iko mai Wainunu. Io. O yau tale ga e dua na joko, o yau na gone ni wai, ko na kete qo e tawa ga kina na wai. Sa dina. Keirau rubilaka, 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 keirau yalima. Au nanuma ni tawa kina na lumi. Keirau qai yalima na bilo. Au su vakaseti. Lima veitaratara voli. Lima veitaratara me lua. Au na ka au sa qai cakava, au sa qai sega ni rai tani. Io. Au sa qai vakawaqara tu ga na mataqu, au raici koya tu ga ni vaqo. Se donu vinaka tiko na matamu. Cuva, sega, via cuva sobu o koya. Io. Oi, kua ni cuva sobu, raici au tiko mai. Io. Kana ko, vakacava, dura dua tale, loma, maka ga, sa vinakata mo cakava, cakava. Io. Keirau rabalaka, sa kila o koya ni sa sega ni rawati au, qai kauta mai dua na vokete wai. Oi. Qai sui au loma ni vatuloa. Suasua. Ai, ni sui au me sa cava me. Ni suasua sara. Au sa mani tucake ga mai na vatuloa, au gole i vale, sa raici au mai na vugoqu. Io. A tukuna o koya, na vugoqu, io, cei sui iko? Io. Au sa tukuni tavalequ sara o Jone. Io. O, qori dua nona cakacaka tiko qori. Io. Kua tale ni o lako vatuloa, au qai sega tale ni qai lesu vatuloa. Io. Ia, Mike, me vaka ni lala tiko nomu vale. Sa keirau mai rogoca ni ko vata kei Toke Wainunu toka qori. Io. Ni o iko Waikete. Ni cava sara ga qo, me tou sa na gole yani. Me tou sa na lai raica mada na Wainunu qo, io. Waikete qo, io. Sotavi Waitutu. O iko, sega ni dua na. Ko sega ni dua na wai, o koya Waisucu. Sega ni dua na wai. Waisucu. Sega ni dua na wai, o Mike, o. Ia, vakatoka vei kemudrau? E? Au sega ni vinakata. O, sega, sa qai donu qo. A cava? Waikete, io. Wainunu, io. Waidalice. Waidalice o Atu. Turaga kei na marama. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni ni sucu bula vinaka. Red Cow Full Cream Milk Powder. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika-19 ni siga ni vula o January ena yabaki oqo 2024. Ni tou sa na gole, 24. Ni tou sa na gole kina, e? Me na kau tiko yani qo. Sega, sega, kua ni kauta mai so na yaya vaqo na mai vakaleqana tiko. De levu tiko na lako mai vale. Me na lai vakayagataki ena roiroi toka. Baleta me ni da gunu yaqona vaqo, me da gunu yaqona free. Se cava, Tabayau? Nanumi tu na sere qo vakabibi sara vei dua na marama. Io. Sema sara tiko mai na vanua levu o Amerika. All right. E Misau Leca vata tale kina na koro vakaturaga o Vadravadra mai Gau. A message tiko mai kei na itikotiko vakaturaga mai na koro, na koro se yanuyanu o Lakeba. Lakeba, na yanuyanu. Yanuyanu o Lakeba. All right. Vakabibi tu vei Wex, Joeli Temo, kei na kena matavuvale veiwekani, dou bula vinaka. Mone Vueti Virata. Hey! Sa vakanuinui vinaka tu ga vei koya ena yakavi nikua. Ka vakabibi tale na koro vakaturaga o Savuvu, Tailevu. Io. Vakabibi vei ratou na O ratou na lewe Kuluva qori. Vei Taji mo Napana, o Tua Avu, vata kei Nimo Mosalu. Right. Tua, io, na tatu ga na sere qo vakabibi ena koro vakaturaga o Yanawai. Oi! Yanawai ya mai vei? I Dawara. Wailevu West. Wailevu West. Cava o vale tiko ratou? Drau veitalanoa tiko, au tara rawa mada ga dua na itukutuku. Sa puisa, au sara ga na turaga qo. Au sara ga ni koya cakacaka tu ga vaqo, on tale tu ga na nona contact. Mo kevaka mo vinakata mo visa. Io. Iko contact ga vei koya. O, dodonu. Io. Vosa toka na tauni, era sa tevu maqusa na itubutubu. O, tu tini era na gone, ena nodra saga mera lai enroll taki na vuli torocake, era na luveda. Da raica vaqo ni ra toso vata kei na itubutubu. Na vale vei kemuni na itubutubu. Io. Nodra tokoni tiko era na luveda. So sa qai matai tiko ni gauna mera gole mai Viti Levu, era mai vakamatautaki. Right. So era na mai tiko i bure. Io. So era na mai tiko ga nodra vale vakavuvale. Vale vakacevaceva. So era na mai tiko. Vale vakacevaceva na. Sega, na drau vakatarogi au tiko mai, vosa tiko taciqu. Io. Drau, au wilika tiko na siga, sa vo e vica na siga. Io. Me tekivu na vuli. Io. Nikua sa ika19 ni siga, kevaka iko tekivu wilika na tiki ni siga ni mataka. Io. Ka20, me laki yacova na ika29 ni siga, sa vo ga e 10 na siga. O, 10 na siga. A vo ga e 10 na siga mo na vakarautaki gone qori me na lesu kina ki vuli. Na $200 back to school assistance sa solia oti mai na matanitu. Au nuitaka ni sa voli kece kina na veika me baleti gone. Right. Me kakua ni qai mataka lailai ni ka29 me gole o koya lai vuli. Yeah. O, luvequ, vosota, sega tu nomu sandal. Right. O, luvequ, vosoti au, na qai vuli mai vakamalo, qai veisau mai o ta na macawa mai qo, qai vuli nomu school bag, e? Right. Na nona lesu ki vuli e dua na gone, me sa set sara tu ga qo. Na yakavi nikua me sa set sara tu ga. Vakadua. Na nona ivola, na nona ia stationery kece, na ivola ni vuli. Vava. Vava, na nona bag, na nona isulu ni vuli, na ka taucoko sara me baleti koya. Right. Sa vo tu ga qo o gone, me dreke ga na bag. Vakadua. Curu i tuba, tarova na school bus me sa gole. Me vakasamataka na noqu gauna. Io. Mai cava noqu yabaki vakavuli, 2015. O, oti ga i vale na yabaki. Sa tu mai gunu yaqona makautu. Sega, o kaya. 2015 mai cava kina noqu yabaki vakavuli. Io. Sega ni bera. Ni oti ga e vitu na yabaki, sa vuli tale qo ni yabaki qo. Qo e dua na tamata makawa toka qo, taciqu. O cei, o Noa? Tamata makawa vata, sega ni vuli. Rogoca na nona record ni vuli, o koya qai lai vuli yani Ratu Luke. Io. Gole yani o koya sa tu mai o security, matamata sogo sara tu ga na matamata. Oi. E cava na lai vairoiro? Me lai, se qai me lai enroll o koya me lai vuli, sa qai tukuna mai o security, sa ni vosota. Io. Qo na koronivuli se bera sara ga ni tara. Se bera sara ga ni tara na koronivuli nona lai enroll kina o koya i Ratu Luke. Io. O ratou qo, o ratou qai yadua tale i Selekava, o ratou qai musumusu na veikau. E cava na detention? Sa o tu vaqo, o keirau veitalanoa tu vata kei Avu na bogi vale, Avu na luvequ. O tu na luvequ, a boy. A toso totolo sara, iko sa vakarau vuli. Oi, na luvemu Avu? Sa keirau veitalanoa, iko sa vakarau vuli. Sa na kerei iko mo na vakarorogo. Gaunisala e tabu kina na vakaveitalia, sega na vosavosa vakaveitalia i vale ni koronivuli. Iko mo na vakarorogo vei nomu qasenivuli. Sa vosa tiko vei koya. Au tukuna vei koya, dau vosa vei qasenivuli, au na cavuta vaqo, rogoca. Iko na vosa tiko vavalagi, sega ni vosa tiko vakawainunu. Io. Sa sega ni bera o koya vei au. Keda na vosa tu vavalagi, io, na vosa vavalagi. Iko kua ni lomaleqataka. Vosataka ga yani, lako tu ga, au na qai vuli tu ga. Right. Lako mai, keirau mai droini toka, kalakala. Dua na ka na noqu marautaka. Qori mo vakavulica vei koya na vosa vavalagi, iko tu cakava tiko na oji palagi. Me cava, me keirau lesu tale mai vale. O noqu gone yalewa, e? Io, io. Noqu gone yalewa ka gone. E yacana o Latileta Tawase, na gone qo. O koya e voleka ni vica na koronivuli kidi qo i Suva, i Lau, Vanua Levu, bau lai vuli kina. Sa dina. Koya vuli tu ga na kidi i Suva, sa qai mani tukuna na lalai. O koya me lako mada yani vei keirau i Lakeba. Oi. A rau qai lai tu o koya i Lakeba, vuli tu mai kea. Sa dina. Kidi. Oti mai nona yabaki dua na kidi mai Lakeba, sa qai mani nanuma o nona nei, noqu sister ko vakawati tiko kina Bonikadamu. Io. O Joyce, me lako mada me kidi ga vei keitou i Wainunu. Oi. Qai lai kidi tu i Wainunu. Na gauna sa oti kina nona kidi me sa mai kalasi dua. Io. O, kalasi dua oti ya na gauna ni parents interview. Sa keirau gole sara yani kei tinana me sa lai parents interview. Sa tukuna sara mai o nona qasenivuli class one mai Veiuto. Mr. and Mrs. Radua, yeah. We found Joyce. One difficulty with Joyce. It's very, very hard. Wait, what is that, teacher? She's speaking one language we don't understand. Easily. Baleta ni o koya a vuli mai Lau. Io. Qai lai vakacavacava mai Wainunu. Io. Qai mai kalasi dua e Veiuta. Mix vakadua na ka kece. That's what we call a tuki lamulamu. E levu sara ga era sega sara tu ga ni kila na veivosaki vakabua. Ni na vuli mai Veiuta, ira veivosaki ga vakavalagi. Right, right. O qasenivuli vosa ga vei ira vakavalagi. Io. Vei ira me ra sauma tale ga mai vakavalagi. O koya ni sa rabo yani qo qasenivuli vakavalagi. Wainunu mai. Ko sa qai rubica mada vakaLau. Oi. Rubica mada vakaLau. Ni gone sega ni understand taka kina o qasenivuli na vosa vakaLau, qai rubica koya vakaWainunu. Sa vaqo, au sa qai vakamacala vei qasenivuli. Isa, o koya na gone qori e vaqo nona vuli mai o koya. O koya vuli mai Vanakidi, io, mai Suva. Io. Oti ya qai transfer i Lau, i Lakeba. Right. Oti mai Lau nona kidi mai Lau, qai lai vakacavacava na kidi i Wainunu mai Bua. Au kila na vosa beka ko vakayagataka tiko qori o koya vei iko, qori na vosa vaka. Yeah, she's saying every time when I say something, she said, "Wailei, waiawe." Wailei, waiawe. Waiawe. Lau qori. Ia, ia, na veimataqali vosa, kena duidui. Sa qai vakayagataka tiko na kona vosa vakaLau, vosa vakaWainunu, baleta ni a bula tu mai kina na nona gauna. Me yacova mai qo? Gone sa qai lakolako, au sa tukuna vei qasenivuli. Keep on speaking to her in English. O koya na lakolako ga na qai adapt mai. Right. Ena vosa iko vakayagataka. Sa lakolako ga. Sega ni tarova rawa tale o qasenivuli na nona cameme ni sa vosa vakavalagi. Ia. Ia, na mataqali, e totolo na tobotobo, e? Tobotobo totolo na tiko mai Lau, lai tobotobo totolo na tiko mai Wainunu, qai gauna sa toboka kina na vosa vakavalagi. Sa koya sara ga ya. Oi, cava sa tukuna o Avu? Sa tukuna o koya sa rerevaka ni na vosa vakavalagi. Sega, o koya e sega ni rerevaka, au sa vakamacalataka tu vei koya niu sa na vakarau vuli. Io. Oi. Vakarau vuli. Io, niu vakamacala tiko vei koya ni vakarau vuli. Se bera toka mai o koya gone vou o Puna. E bera o Puna. Ta, au tale ga na vuli. Sa vuli tu na nona vuli. Oti ya na ka kece vuli vei Avu, e vuli tale tu ga vei Puna. Koya vinakata tale tu ga ya, ke sega ya, ya na tama ni leqa levu. Io. Iko taciqu ni o dau suka tiko vakasigalevu. Rogoca tiko, rogoca tiko ni iko taciqu ni dau suka tiko vakasigalevu. Biuti iratou taucoko na gone ni koronivuli me lala tu na vale na gauna suka. Lala vale me buno ta. Sega, rogoca tiko, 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 Avu, e, Puna. Io, ni tou lai, keitou lai gunu tini mataqali na ti totoka. Ta tukuni tiko mai o ratou na veiqaravi tiko. Tamai Avu, oti bera tiko. Avu cava? E, ko dou lasu. Lolo, varo tu, varo tu mai vale. Ei, taciqu. Kua tale ni dou cakitaka. O sa kiro sa vaqo kia. Ei, na tu. Vaka me. Au mada ga na gauna qo. Io. O cei me cakitaka, o vakabauti cei, vakabauti Tailevu se vakabauti taciqu? Keirau Tailevu. Au na via vakabauti koya toka baleta ni keirau gone Tailevu. Rau moce vata. Au na gauna qo. Mai na koro mada, e? Au dau basika yani vaqo na koro, me ra dau kacivi au mai na tavale. Hey, Mike! Au vaqo, raica. Au sa sega tale ni qai vinakata me dua kacivi au tiko na Mike, na cava gauna qo. Kacivi au sara ga mai na yaca vakarokoroko. Io. Bula vinaka tamai Jone. Isa le o tutua. Qai qo ni keitou curu yani totoka, tukuna sara o tamai o Atu me transfer na M-PAiSA, e? Vua me M-PAiSA vua na so ni mituti, o koya me qai transfer ni. E tamai au, sega ni bera mo. Au ni dau kacivi ira na noqu momo mai na koro, au kacivi ira sara ga na tamai. Bula vinaka momo tamai. Io. Au cavuta sara na yaca i luvena. Io. E, o vakabauta, o vakabauta ya ni rawa ni cakitaka vaya. Momo tamai Uria. Vakabauta. Qo na nona caki qo. Mataqali qo, mataqali qo. O, raica. Raica qo dusi leka tale. Dua na ka dau rogorogo vinaka vei keda na sa vakawati da vakaluveni. Meda sa kacivi ena yacadra na luveda ulumatua. Io. Bula vinaka tamai Jone. Right. Bula vinaka tamai Faustina. Dra ka noqu marau. Bula vinaka tamai Avu. Au rogoca tale qo ni o cakitaki Avu tale na mataka. Tabu, tabu vei au qori. Tabu, kaka. Ia, vinaka vakalevu sara, bogi ni Vakaraubuka, levu sara na baci vakatotolo tiko ena vuku ni soso yaqona. Keitou na tolu qo ni oti sara ga qo, keitou sa na lai veisiko tu vamalua i TV Road. Lolobu. TV Road, TV Road. O cei tiko i TV Road? A vesivesi qo. A vesivesi, vesivesi. Kena tiko, a raica, se bera mada ga ni o basika ni vale, o sa rere tiko. Se bera ni o kila tiko na gaunisala, o vesivesi. Au dau raica tiko nomudou vakaveivakatotogani tiko na vanua ni gunu yaqona dou qai kina. Dou qo lai vakatotogani taciqu. Au sa tukuna tiko vei iko i Mikaele. Io. Mai na Lot 17, io, Vesivesi Road mai Kinoya, e sega ni vale rawarawa tale. Nikua, nikua. Ni qai rogoca na macala ni veitalanoa, na Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti. O yau o Maikeli Radua. O yau o Maikeli Radua, na gone ni Waikete, Tailevu. Qo na kete ga ni wai oti qo. Au bulai iko tale ga, mamaca sara ga vei iko, bulai. Io, na daku i nuku. Na daku ni nuku e tu kina na lolobo. Rogoca. Rogoca, rogoca ya mai. Daku i nuku, kena malemale. Daku ni nuku. Io. E wasawasa titobu. Ia. Na ketequ na faiva. Right. Turaga kei na marama. Sa na mai cava tale kena Dredre Ga Mo Cegu. Na vale sa na sema tu mai Mike. Nomuni itokani qo Mike Radua. Talanoa. Io, a cava? Mo vakamoce ga vei kemuni. E, au Mike qalo bula. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Moce, kalougata na Moniti macawa oqo, da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti ni macawa mai qo. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce. Demisi.